Mushana Productions. Ko mukama, nenki, waaba ki? Ko mukama. Waaba ki? Natasha, yaakugira ngu yaaba ki? Naamweta yaaguma ahunami. Ko mukama. Waaba ki? Iwe Kemigisha, ahi naakwetera waaba nookora ki? What were you doing? Tokubaasa kungarukamu, waaba nookora ki? Madam, nandiyo ninywisa muzeeyi juice. So what? Nikimanyisa ki ekyo? Nyowe na muzeeyi naakushashura? Madam, niiwe. Beitu ka nyina naamweta. Madam, ogwo Muzeeyi, aga n'amaka gangye, nooherezamu amateeka? This is my maid. Iwe Kemigisha. Bambi, yaakyaheereza muzeeyi ekyokunywa. Shut up! This is my house. I know. Iwe Kemigisha, how many times have I called you? Madam, nandiyo ninywisa muzeeyi. Muzeeyi. So what? Muzeeyi ari aha enjara emwisire. In fact, yangira ngu since morning tihaine ekintu eki yaariire. Manya nyowe. Muzeeyi, banza orindeho madam. Muzeeyi nikireebeka since obu mperuka aha. Nikireebeka muzeeyi mbwenu okuntu oku ari, n'enjara niyo eriyo neemukora eti kuba weak. Ebi orikugamba tibirikunkwataho. I came to ask Kemigisha. It's okay, it's okay. Kemigisha, ahi naakwetera waaba nookora ki? Kumunywisa kugarukayo kukora emirimo. What were you doing? Nandiyo ninywisa juice. Nyowe na muzeeyi naakushashura? Madam, niiwe. Omuntu areke kuguma kukugambira akakutwara nk'ekitiine magyezi. Kigambira kitakabaasa n'okuhurira. Give me this glass. Omuntu naamugambira, naamweta emirundi engahi? N'okusiiba ninteera orwari, ninteera orwari. Ruhanga akantoorana, tiine karungi koona Yanyekundira wenka, yanyozyaho ebibi, mbwenu nkamarayo nta eibanja ryangye ryona? Thank you, Lord. Thank you. Thank you, thank you, thank you, Lord. Thank you. Oh. Thank you. Thank you, Lord. Webare Mukama. Aha! Mbwenu omugisha omurungi afande. Ngugu ogwo oshutami aha rubaraza orikunywa chai. Ogwo wenyini. Niwe mwakwata. Nigwo ogwe. Reka tube tusigaire aha. Ogwo wenyine. Kare, kare. Reverend. Afande twabashemererwa. Kare sebo. Wasiiba gye? Nasiiba gye. Nibanyeta Arinaitwe, ndi na mutaahi wangye twaruga aha CPS Police. Hariho omushango ogw'okubura kw'omukazi, nibamweta Kemigisha. Na n'omwana we nawe ari aha mpaha. So turimu nitucondooza, nitwenda ohike aha police tukwiheho statement, wamara kwihaho statement then nookimanya, then ogaruke omuka otaahe. Hati afande Arinaitwe. Yes. Omukazi Kemigisha nimumanya. N'efaakazi kandi aine n'amafuuzi. Omukazi ogwo akampeereza omwana ahabw'okuba omukazi ogwe n'efaakazi kandi abaana n'amafuuzi. Kandi akaba atakubabaasa yampa omwana kw'Omukama ou nyine aha ngu mmureeberere. Kwonka eky'omukazi okubura kwe omu mazima omuri Ruhanga tindikukumanya. N'ahabw'ekyo tinyine mushango aha poliisi, ninza kwendaho ki? Bamukwate atugambire hamwe. Reverend ogu mbwenu. Ogwo akaba Reverend akika yatunyangaraza. Akamanyiro kyarenga. Oine omushango. Kuba omuntu yaija akareeta okwetomboita kwe, nituhurikiza side zoona. So nitwenda ohike aha poliisi, otuhe statement yaawe, wamara kutuha statement, nituza kukuha bond iwe ogyende. Fayiro tugiteeke owa state, niwe araija kugamba ngu oine omushango ninga togwine. Afande ngambire, aha poliisi tinkuzayo. Aha poliisi tokuzayo? Tinkazayo. Shi nyine mushango ki? Reverend akakugambire. Kanoshusha ngu nayenda kubarema. Kanoshusha ngu yaaza kuremeraho. Shika yayenda kubarema. Ruhanga wangye. Kwonka takabarema. Mbwenu Mukama, niinyenda bakutware kuremesa teera yaho omwana wangye n'ente zangye. Niinyenda bakutware niiwe waremesa teera yaho. Ogwo akaba Reverend mugusha ki ogu? Kimwe kyona tukiine, obushoboorozi tubwine bw'okugyenda aha poliisi. Kuri otarikwenda, ija tugyende. Afande. Mumutware. Ko. Ati shi, bo burekire, bo burekire. Mumutware mucondooze. Bantware mukazi we. Haza bacondooze gye. Takarema, takarema. Nibamutwara. Bitu bwo wareeba Reverend bamweta mugusha. Ngu ni mugusha, ekikumanyisa nakunda omugusha, nakunda omuramba, ni Reverend mugusha ku. Ati weeza afande, wagira ngu tukuhika aha poliisi, ninkora ka statement ngaruka. Nogaruka. Nimba nagarukira. Nogaruka. Katugyende mbundi mureke kunanka. Mutakananka, reka tugyende mazima. Mucondooze gye. Kare, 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 yanguha tugyende, yanguha kare tugyende. Ebitabo ebi mubinyihireho mubinanke omu nju kaba. Noshaba kumumaramu. Tiine hariirukire. Mukama. Kasita polisi eba Kya, nibamuteera eisasi airuka ngu riri. Eisasi nirimurabamu. Yamaawe! Bakukwata! Bakukwata! Reka oije okireebe. Mbwenu naakiza ki Terayaho? Aka n'akamanyiiro. Naamukiza ki ngu ni Reverend ngu ajwaire engoro? Naamukiza ki, naakiza ki omwana wangye? Haza ka chai mukagaruza omu furasika. Haza mucondooze gye. N'enjugano zangye. Bamureeta. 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 Reka bamutware. Bamureeta. Reka bamutware. Reka bamutware. Kemigisha. Efaakazi. Bacondooze gye. Maama, bamukwata. Bamukwata. Konka no maama, nikyenda twiruke aha turuge atakagira ngu twareeta polisi. Ati naaza kukimanya kibe ekizibu. Iruka, irukanga atakire, atakimanya. Maama, rahuka. Omwana wangye, abapolisi tibakaabaasa kundeka ahabw'okuba eki barikukora kihikire. Ntabariziibwe omushango, nyine kuza aha pooriisi, nkagyenda omu kooti. Kwonka ninkuhamiza ngu ninza kugaruka. Gira obusingye. Reka oshange maama waawe akuheereze eky'okunywa. Kwonka ohuumure ogire obusingye kandi oteerarikirira, niinyija kugaruka. Abapooriisi aba tibaine mushango. Eki baakora kigizire ki? Kihikire. Kandi tiinyine kubarwanisa ahabw'okuba ku ndikubarwanisa ninza kuba naahenda amateeka. Pooriisi aine kwija ahabw'okuba yanshoboorora eki arikunyendera. Mbwenu ka nze aha pooriisi bangumizemu ku ndaashange ndi ow'okuza omu kooti, amazima omuri Ruhanga ku ndaabe ngu ninshambanisa efaakazi nainga ngiburizeho, amazima ngaija kumanywa. Reka oshange maama akuheereze eky'okunywa. Ka bakutware. Kobe wambeera ekicwero n'efaakazi ngu ni Kemigisha. Mumutware! Mucondooze. Efaakazi ebe yaaba efaakazi. Irooko bakutware Reveranda. Maama, bamureeta. Bamureeta. Bamwine. Baasi. Nikyo twaba nitwenda mwana wangye. Reka tureebe amaryo ge. Twenda. Reka tureebe amaryo ge. Amaryo gaaza kumuhwa hati. Bamureeta. Bamwine. Amaryo ge yaayine. Kandi hati ekinkuma yiruka nibamuhenda amaguru. Nikyenda yiruka okuguru bakuhende. Ka bakutware, bakutware. Gyenda yiruke bamuhende okuguru. Omuhimbagiro gwa Reverend omushaija mukuru. Omukamwana wangye obe noomurondaho ki? N'okwahanikira Reka emikono. Tureebe torarugeyo. Tware, ka bakutware. Torarugeyo. Bakutware. Yamawe, yamawe. Maawe Mukama. Najoga teera yaho shuba ti mushaija. Ngu ti omushaija naamukiza ki? Ngu Revuranda amugusha. Konka nawe kahemuke. Reka ahemuke aha kyaro eki kyona. Ngu Revuranda ayibire omukazi. Ensi yoona reka emureebe. Maawe. Irooko. Bakutware. Natasha. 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 Natasha, noorizibwa ki? K'ori omu musiri? Tata polisi yamutwara. Oriyo noorizibwa sho ngu polisi yamutwara? Ahunama birijo. Hati Reveranda, polisi eki yamutwarira akakikora. Sho akakunda abakazi, akiiba n'efaakazi y'abandi nibyo baamutwarira. Konka ku baraaheze eby'okucondooza yaareeta n'efaakazi y'abandi nibaza kumurekura naagaruka. Mbwenu shi orekye kumurizibwa kuba ebi baamutwarira naabimanya. Waahurira? Imuka tugyende. Imuka tutaahe ruga ahari sho. Imuka, imuka tugyende sho omuryeho. Sho omuryeho ebi bamutwariire naabimanya niwe yaabyekora. Akakunda abakazi. Ebyokurizibwa shi omwana wangye obirekye, ku baraaheze kucondooza naija, nawe areete efaakazi y'abandi. Sho akakunda abakazi. Giraho, giraho, giraho musibe. Madam CID, nkureetera, nareeta omusibe ogu. Omusibe ogu, Reverend ogu akabuzaho omukazi we areeta Kemigisha. Ashemereire kuba naamanya ahu ari. So, nikyo ndikwenda nti, ari hanuya, mubuuze, waheza kumubuuza eby'okumubuuza, akore statement, then yamara kukora statement, tumuteeke omunda omu kahome kaitu. Mr. Reverend, ekyakurengesa hanu okimanya sebo? Omushango ogwakureetire aha noogumanya sebo? Tindikugumanya. Hati Reverand baakureeta aha noogira ngu omushango gw'okubura kw'omukazi ou barikweta Kemigisha. Omukazi ou barikweta Kemigisha noomumanya?